ani guys kada adlaw. Saon sige pug ilis ning mga estudyante guys kada adlaw. Sige ra tag wasing. Ay pagani ron kay sige pagauwan. Sige ta anig laba. Abta na kita anig uwan guys. Takaw man anig laba. Netong labpunon, huwag kahumanan. Iyon pong ilis. Dagan kayo tag estudyante. Upat, kabuo. Daghan pong labpunon. Kadadlaw ng laba. Hindi taman laba. Pagdigo, hindi labpunan. Namon no laglaba. Meron din na daghan. Okay. Wa tay wasing. Ito na ay wasing kay dali raman tambaw kusog. Pohon niya guys. Kaloy ata. Makapalit ang tag wasing.